Бүгүн Ил Түмэн 16 уочаратта пленарнай мунньаҕы ыытылынна. Бу күҥҥэ повесткаҕа барыта биэһэн биэс боппуруос киирдэ, мантан 25 бастакы ааҕыга көрүлүннэ. Сэттэ сокуон иккис ааҕыга дьүүллэннэ. Биир сүрүн сокуон барылын быйылгы республика бюджетыгар уларытыылары киллэрии туһунан парламентарийдар ылыннылар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу уларыйыы сүрүннээн доллар курса уларыйбытыттан тутулуктанна. Ол курдук балаҕан ыйыгар доллар 37 солкуой уон харчынан ааҕыллыбыт буоллаҕына, билигин биир доллар биэһэн сэттэ солкуобайга тэҥнэһэр диэн ааҕыллар. Саха сирин сайдыытыгар диэн барыта 4 миллиард 515 миллион солкуобай тыырыллыаҕа. Саха сирин инвестициятын уопсай кээмэйэ ааҕыы түмүгүнэн 101 миллиард 401 миллион солкуобайга тэҥнэспит. Ол эбэтэр сэттэ сыалай 6 дьаһаты миллиард курдук улааппыт. 6 миллиард курдук сумма бу правительство бэйэтин кризиһи утары ылбыт былааныгар олоҕуран хайысхаланна. Уонна Холобур, ити программаларга улахан уларыйыылар киирдилэр. Холобур, икки улахан программа технадат бу доруобуйа харыстабылын программата 2 миллиард 300 курдук эбии көрүлүннэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар миллиард курдук эбии көрүлүннэ. Уонна бу үөрэхтээһин программатыгар 2 миллиард 700 курдук көрүлүннэ. Бүгүҥҥү Ил Түмэн мунньаҕар биир бастакынан Республика Ил Дархана Егор Борисов ситириилээх былаас ааспыт сыллааҕы үлэтинэн отчуота көрүлүннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу отчуот бэһис буолар. Егор Борисов аан маҥнай үлэ хайысхатын туһунан сиһилии 2011 сыллаахха отчуоттаан турар. Бэлиэтээн эттэххэ, бэс ыйын 18 күнүгэр Егор Борисов Саха сирин салайааччытынан үлэлээбитэ бэһис сыла. Онон бу отчуот аҥардас биир эрэ сылы буолбакка, бүтүн биэс сыллаах үлэни көрдөрдө. Сиһилии Александра Хлопкова. Ыарахаттар түмэр күүстээхтэр, ыҥырыылар сомоҕолуур кыахтаахтар. Бүгүҥҥү республика Ил Дарханын парламент иннигэр отчуота быһаччы маннык ис хоһоонноох буолла. Егор Борисов иһитиннэриитин республика социальнай-экономическай туругуттан саҕалаата. Ол курдук былырыыҥҥы сыл экономика бары көрдөрүүтүгэр үтүө түмүктээх этэ. Төһө да федеральнай хаанаттан киирэр үп аччаабытын үрдүнэн бэйэ бюджета 25% улаатан 100 миллиардка тэҥнэспитэ. Россия уон бастыҥ субъегын ахсаанын иһигэр сылдьабыт. Итиннэ тутуу да боппуруостара буоллун, төрөөһүн да боппуруостара буоллун, киһи ахсаана эбиллээһин демографическай даҕаны боппуруос буоллун, дьиэ тутуллуута да буоллун, онтон даҕаны атыттарга. Орто саас Саха сиригэр икки сыл улаатан 69 сааска тэҥнэстэ. Аны тэҥэ хаһан да ыытыллыбатах баһаам элбэх тутуу социальнай салааҕа олоххо киирдэ. Төһө да билигин бүтүн дойдуга үп-харчы кырыымчык буолан атын регионнар тутууларын тоҥорон тохтоттоллор, Саха сирэ саҕалаабыт үлэтин быйыл эмиэ салгыыр санаалаах. Итинни хүрүн болҕомто уурдахпытына инникитин даҕаны барыта тэҥҥэ барыа. Отонно эбии бу биһиги культурабыт, үөрэхпит тэҥҥэ сайдыахтаах. Онон болҕомто постоянно ууруллар. Онон үлэ-хамнас барар. Билигин ирдэбил күүһүрүөн наада диэн оннук сорук турар. Былырыыҥҥы отчуокка Егор Борисов общественность күүһүн, кыаҕын сөпкө туһаныахха диэн ыҥырбыта. Гражданскай культураны киллэриигэ, общественноһы уһугуннарыыга чахчы да бу сылларга үгүс үлэ барда. Былаас уонна норуот биир сомоҕо буолан, Егор Борисов Саха сирин салайыаҕыттан общество этиитэ үөһэ уорганнарга иһиллэр уонна эппиэтин булар кыахтанна. Бу үлэни салгыам диэн бүгүн Егор Борисов бэйэтин иһитиннэриитигэр эмиэ эттэ. Ини үрдээҕин аһылынна общественнай тэрилтэлэр салайааччыларын кытта, представителлэрин кытта өрүү көрсөр буолла. Уонна чопчу вопростарга кини бэйэтэ тус бэйэтэ хоруй берер буолла. Эппиккэ диэри онно-манна муна тэнэ сылдьар общественнай тэрилтэни биһи республикабытыгар улаханнык буолуом хуга дии саныыбын. То итиэхэ билигин биһи бара сирдээхпит, биһигини кытта үлэлиир тэрилтэлэр бааллар. Уонна биһи интэриэспитин холобур таһаарарбытыгар бу бары туох ситириилээх органнар истэринэн общественнай советтар үлэлиир буоллулар. Ону таһынан ити миэстэтигэр буоллаҕына бэйэни салайыныыга эмиэ администрацияларга общественнай советтар баар буоллулар. Ол онон буоллаҕына бу хас биирдии холобур общественнай дүлэннэн дьарыктана сылдьар уонна общественнай тэрилтэлэр представителлэрэ баар нэһилиэнньэ санаатын, туруорсар боппуруостарын, проблемаларын чопчу утары тиэрдэр кыахтанна. Быйылгы отчуокка Ил Дархан муниципалитет уонна судаарыстыба уорганнарын салайыы хаачыстыбатын тупсарары туруорсар. Чахчы туһана аҕалар көдьүүстээх кадрдары бэлэмнээһини ыытары модьуйар. Маныаха биллэн турар, Егор Борисов ыччаты тоһоҕолуур. Егор Афанасьевич демократичнай уонна аһаҕас салайааччы быһыытынан буоларын көрдөрөр. Оннуттан өскөтүн кырдьаҕаһы хааһахха хаалыы сылдьан сүбэлэт диэн өйдөбүлү үгүс салайааччылар туһанар эрэ буоллахтарына эдэртэн эрчимин ыл диэн өйдөбүлгэ үгүс салайааччылар тиийбэккэ хаалларына оттон бу Егор Афанасьевич салайааччы быһыытынан эдэр культура үлэһиттэригэр Мин тибэйэм эйгэбинэн эрэ этиэхпин сөп. Атын эйгэ бэрэстэбиитэллэрин кытта көстөрүн чахчы билэбин. Холобур, промышленность игин эттин. Ол гынан культура, искусство өттүгэр үлэлиир ыччаты кытары сүрдээх элбэхтэ көрүстэ. Мин аҥардас үс-түөрт көрсүһүүгэ, оннук көрсүһүүлэргэ, тэрээһиннэргэ сылдьан турардаахпын. Саха дьоно ырыынак ыгым условиятыгар сөпкө дьаһанан олоруохтаах уонна үлэлиэхтээх диэн Ил Дархан парламентарийдарга иһитиннэрдэ. Булар-талар дьоҕуру атын киһи дук гынарын кэтэспэккэ, илиини-атаҕы манаабакка, дьон бэйэтин ииттинэр кыахтаах буолуохтаах диэн бэлиэтээтэ. Ааспыт сыл 14 сыл үчүгэй сылынан биллэрилэн түмүк оҥоһуллан турар. Ол сылтан итэҕэһэ суох буолуо диэн биһи былаанныыбыт. Би бас өттүнэн, бюджет тулутун өттүнэн, онон Саха өҥөрүн олохтоохторун быйыл улаханнык баар итэҕэстэргэ, баар ырыхатарга сонноммокко, үлэни-хамнаһы сүдү тэрийэн үлэлээн, өссө барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Егор Борисов биэс сыллаах үлэтин түмүгүн быһата-орута да көрдөххө, хас биирдии салааҕа сүҥкэн сайдыы барда. Ол эрэн инникитин биир киһи көдьүүстээх үлэтигэр эрэ сигэммэккэ, бүттүүн түмсэн кэскилгэ тиэрдэр суолу тобулар уолдьаста. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республика үрдүнэн хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтин ыыталлар. Ол курдук Нам улууһун нэһилиэктэригэр бу үлэ көдьүүстээхтик барар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Сергей Дьяконов. Нам улууһун нэһилиэктэригэр бааһынай хаһаайыстыба специалистара ыһыы үлэтин саҕалаатылар. Билиҥҥи туругунан хортуоппуй, хаппыыста, сүбүөкүлэ, моркуоп уонна кормовой культура ыһыытын үлэтэ ыытылла турар. Быйыл 496 гааҕа хортуоппуй ыһыахтаахпыт, 127 гааҕа оҕуруот аһа уонна 2143 гааҕа кормовой культура. Ол иһигэр 1700 гааҕа однолетний кормовой культура, 314 га былырыыҥҥы ыһыы многолетка уонна быйылгы 100 га быйылгы многолетка ыһыллыахтаах. Сааскы күннэри баттаһа нэһилиэк ахсын күннэтэ үлэ күөстүү оргуйар. Ол курдук Хамаҕатта нэһилиэгин бааһынатыгар саҥа сүүрээн бааһынай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ хортуоппуй ыһыытыгар бары күүһү уураллар. Бэҕэһээҥҥи күнтэн ылата биһи хортуоскабытын олордуутун саҕалаатыбыт. Бу биир улахан бааһына бар, Хотугу кытыл диэн бааһынабын кэлэммин олордон эрэбин. То бу сылга бу министерство уонна УСХ үлэтэ үчүгэйиттэн сылтаан биһи субсидияларбытын иҥин эрдэ ыламмыт, быйыл үчүгэйдик олох бэлэммит. Сэлэрки ыараабыта да буоллар КСМ-нан бэйэм хаччынан олоробун, онон билигин бу нэдиэлэҕэ ыһыыбын бүтэрээри былаан оннук. Оҕуруот олордуутугар билиҥҥи туругунан сир сөпкө ирэн турара бэлиэтэнэр. Онон бу чугас күннэргэ бааһынай хаһаайыстыбалар үлэлэрин этэҥҥэ түмүктүүр былааннаахтар. Сергей Дьяконов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Уус Алдан улууһун Бороҕон Танда суола өр сыллар тухары мөлтөх туруктааҕа биллэр. Быйыл даҕаны ардах уонна тыаттан киирэр хаар уута сүүрдэннэр, суолга элбэх хайдыы тахсан, дьон сырыытыгар күчүмэҕэйдэри үөскэттэ. Бороҕон Танда муниципальнай суолугар Бороҕонтон 6-7 километрдаах сиргэ Умсааннаах сыыра үөһээттэн алларааҥҥа диэри хайдан билигин даҕаны уута сүүрүгүрдэ сытар. Дириҥэ сорох сиринэн балтараалыы миэтирэ. Ханан даҕаны тумнан барар сирэ суох буолан дьон олоҕор кутталлаах быһыыны үөскэттэ. Эдэ хайдыбыта иһин ый аҥаара буолла. Киһи сынын нэһиилэ сылдьар. Кининэн уу киирэн дальше бара турар. Көрдүгүт дуу хайдах курдук дириҥҥэ киирэн түһэн турарбытын. Ну, где-то 6 метр баара буолла хайдыта. А так бүгүн батыллыбакка кэллибит, только ол ардах түһэр түбэлтэтэ быһынна даҕаны суол баар суох буолар. Танда эҥээр суолун өссө олохтоохтор бэйэлэрэ субуотунньуктаан сорох өттүн көннөрөн сырыы баар курдук этэ. Ити умсааннаах сыыр эрэ буолбакка, тыа уута киирэн билигин даҕаны элбэх сир быстар кутталлаах. Таккан бу дорожниктар ону оҥордохторуна дальше суол баар буолу дии саныыбыт. Маны таһынан элбэх ууну хаайан турар Ньабырҕатта дамбата уута туолан икки сиринэн сүүрдэ сытар. Дамбар тутунан эмиэ хайдыы үөскээн салгыы ардахтаах күннэр турдахтарына кутталы үөскэтиэн сөп. Онон уу тоҕо бардаҕына Бороҕон бөһүөлэгин аллараа ыаллара кылгас кэм иһигэр ууга барар кутталлаахтар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Бу киэһэ Дьокуускай куорат Орджоникидзе болуоссатыгар Заречье социально-экономическай урутаан сайдыы территориятын утарар миитин буолла. Миитини общественнай экологтар газохимическай собуот утарааччы Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо тэрийдилэр. Миитин кыттыылаахтарын иннигэр Ил Түмэн депутаттары, республика айылҕатын харыстабылын министрэ Сахамин Афанасьев, экологтар, общественниктар тыл эттилэр. Манна бэлиэтэммитинэн дьон-сэргэ санаата иһилиннэ уонна бырабыыталыстыба парламент үлэтигэр биир сүрүн сорук экологическай куттал суох буолтун хааччыйыы. Дьон тохтуур элбэх вопростар биэрэр. Ол иһин бу вопростары устарга дьону кытта аһаҕас кэпсэтии барыахтаах. Хобот тутуллар дуу, тутуллубат дуу диэн. Тутуллубат буоллаҕына дьон атыннык сыһыаннаһыа, онтон хобот тутуллар буоллаҕына бу көрөбүт дьон активнаһын. Билиҥҥи турукка эттэхпитинэ хобот тутуллара быһаарылла илик уонна пока биир да докумеҥҥа бу хокуот тутулларын туһунан суох. Бэҕэһээ Егор Афанасьевич көстүө диэппит, биһи депутаттар. Онуттан бу боппуруоһу эмиэ туруорбуппут. Боппуруос биэрбитим. Онуттан үчүгэй баатык эппиэттээбитэ, баһаран биэрбитэ. Дьин дьиэр биһи дүөхпүтүн наада хэптэ. Биһиги правительствобыт даҕаны, биһи президеммит даҕаны куһаҕаны аҕалан биһиэхэ тутуон баҕарбат эбит. Билигин буоллаҕына ити инвесторбыт хуох техника экономическое обоснованиены оҥорон биэрэ илик. Хаһан кэлэрэ биллибэт курдук. Ото кэллэҕинэ даҕаны иһин биир барытын көрүөхтэрэ правительство. Охрана природы бэйэни үрдээх үчүгдүк үлэлиир. Биһиги депутаттар эмиэ правительственный час оҥоруохпутун баҕарбыппыт, ону ол техника экономическое обоснование суох буолан кыайан оҥорботубут. Ону кэтэһэ сылдьабыт, кэллэ даҕаны оҥорорго бэлэммит. Депутаттар бары сөбүлэһэллэр. Онно ол биһи буортулаах заводу тутууха диир депутат суох диэххэ наада. Биһи президеммит эмиэ биһи дойдубут сайдарын туһугар үлэлиир киһи. Бүгүн Россия үрдүнэн библиотека үлэһиттэрэ идэлээх күннэрин билиэтииллэр. Библиотека сүрүн баайа бу фондата. Национальнай библиотекаҕа 1 800 000 кинигэ хараллар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Анна Иванова бүгүн идэлээх бырааһынньыгын өрүү да буоларыныы үлэ үөһүгэр көрсөр. Лоп курдук түөрдэн сыл буолла. Кини харыс да сири халбарыйбакка бу национальнай библиотекаҕа үлэлээбитэ. Ити иһигэр уонтан тахса сылы кинигэни харайар фондаҕа анаата. Хас биирдии кинигэ бэйэтин миэстэтигэр турар буолуохтаах. Уонна электроннай каталогка көрөн бүтэмиэ үлэ барар. Кинигэ сүппэтин наадатыгар хас биирдии кинигэ штрих-код киллэрэбит. Долбуурдарга кэчигирээбит кинигэлэри үлэһиттэр сотору-сотору ахсаанын учуоттууллар. Ый ахсын биир-биир арыйан, быылын сотоллор, ыраастыыллар. Күн уотуттан, сииктэн уонна киһи элбэхтэ туттарыттан биллэн туран кинигэ эргэрэр уонна кислотнаһа элбиир. Маныаха кинигэ уһун үйэлэннин диэн хас биирдиитин субу курдук анал кислотная суох кумааҕынан, хордуонунан паапкалыыллар. Температурата 18 градустан үөһэ тахсыа суохтаах, тымныы оҕус буолуохтаах уонна хараҥаҕа туруохтаахтар кинигэлэр. Наһаа кыараҕастык тураллар үрүт үрдүгэр. Кэҥиирэ эбитэ буоллар наһаа үчүгэй этэ. Кинигэни харайар салааҕа күн бүгүн 1 800 000 сурукка тиһиллибит алта фондаҕа наарданар. Итинтэн Сандалы бичик фондатын документальнай өйдөбүнньүк коллекцията дииллэр. Манна сылга ортотунан 1200 саҥа кинигэ эбиллэр, ол гынан баран бысыыппара уопсай бэчээккэ тахсыбыкка холоотоххо быһар быһаҕаһа эрэ буолар. Кэнникитин ретроспективно уонна библиографическай указателлэри оҥорорбутугар онно государственнай регистрация барыахтаахтар. Научнай чинчийэр киини библиотека көмүс уйата диир оруннаах, тоҕо диэтэр манна сэдэх уонна сыаналаах кинигэлэри мунньаллар. Суругунан саамай ытык өйдөбүнньүк бу 1819 сыллаахха тахсыбыт таҥара кинигэтэ. Ону сэргэ академик Отто Бөтлүҥ саха тылын туһунан үлэтэ, Пекарскай тылдьыта, Күлүмнүүр баай нэһилиэстибэтэ бааллар. Чинчийээччилэргэ, учуонайдарга хайаан даҕаны оригиналын биэрэбит уонна бу кинигэлэри үксүлэрин электроннай вариаҥҥа оҥороммут ааҕааччыларга тириэрдэбит. Аныгы техника көмөтүнэн кинигэ иккис тыынын ылан, мантан салгыы аны компьютерга хараллыаҕа. Кумааҕы кинигэни электроннай көрүҥҥэ көһөрүү библиотекаҕа 2002 сылтан саҕаламмыта. Сылга буллаҕына чэ кинигэннэн ыллахха арааһынай кинигэ формата арааһынай булла. Чараас кинигэлэр була тыһынчаҕа тиийинсин. Күн бүгүн 8 тыһыынча кинигэ аныгы ньымаҕа көһөрүллэн турар сыыйа фондаҕа баар суругунан баай барыта хос түһэриллиэхтээх. Дьэ бу өттүгэр үчүгэй хаачыстыбалаах оборудование тиийбэтэ сүрүн кыһалҕа. Ол да үрдүнэн ааспыт бүгүҥҥү уонна сарсыҥҥы кэми ситимнээн кинигэни уһуннук харайыыга үлэ салҕанар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха хорсун буойуна артиллерист разведчик Дмитрий Иванович Сердитов 1946 сыллаахха уордарбыт Албан аат үһүс степеннээх уордьана көстүбүтүн туһунан үөрүүлээх сураҕы 2009 сыллаахха кэпсээн турабыт. Төһө да бэтэрээн бу долгутуулаах күҥҥэ тиийбэтэр булумньу туһунан сурах Саха сирин олохтоохторун эрэ буолбакка, бүтүн дойду олохтоохторун үөрдүбүтэ уонна долгуппута. 20 саастаах эдэркээн сылгыһыт уол Миитэрэй Сирдиитэп 1942 сыллаахха бэбиэскэ тутан, төрөөбүт алааһыттан дойдутун көмүскүү туруммута. Кини уоттаах кыргыһыылары Украинанан, Белоруссиянан, Пруссиянан, Арҕаа Европанан ханнык бааһырбакка ааһан, историяҕа киирбит Америка саллааттарын кытта Эльбатааҕы көрсүһүүнэн унньуктаах уһун бойобуой сулууспатын түмүктээбитэ. Ол кэннэ биир сыл устата Брест кириэппэһигэр сулууспалаан, 1946 сыллаахха дойдутугар айаннаан иһэн, поезка чымадаанын уордаран, биир да бойобуой наҕараадата суох эргиллибитэ. Бу уоттаах сэриини эт хаанынан билбит саллаакка туохтааҕар да хомолтолоох суол буоллаҕа. 2009 сыллаахха Сирдиитэптэр дьиэ кэргэннэригэр аҕаларын Слава уордьана хаһыылар түмүктэригэр көстүбүтүн туһунан үөрүүлээх сурах ыраах Бириэс кириэппэһиттэн кэлбитэ. Буолаары буолан Мир телекомпания суруналыыстара бэйэлэринэн тиийэн кэлэн саха саллаатын туһунан матырыйаал устан барбыттара. Мы решили раскрутить эту историю, отправили запрос в Государственный архив Подольска, он находится в Московской области, и снимали сначала там. Через 3 месяца пришел ответ. Ответ пришел в виде наградного листа. Была битва в Польше под польским городом Конниц. В продолжении истории, естественно, мы полетели в Якутию. Дмитрий Иванович тыыннааҕар уордьана көстөрүгэр эрэнэрэ эбитэ буолуо да. Хайаан да кыра да буоллар эрэл кыыма сахпыт буолуохтаах. Ол да иһин Дьылҕа Хаан кини дьонугар бу долгутуулаах түгэни тосхойдоҕо. Я очень рада, что Орден Славы Третьей степени возвращается в семью красноармейца Сердитова Дмитрия Ивановича именно вот в эти праздничные дни. Я хочу пожелать вам, чтобы вы хранили ее не только как память о своем отце, но и как память о нашей общей великой победе. Аҕаларын сырдык аатыгар сүгүрүйэн туран, дьиэ кэргэн биир сүбэнэн историческай булумньуну Амматааҕы музейга туттарбыта. Кини олорбут дьиэтигэр мемориальнай бэлиэни аспыттара. Бириэс кириэппэһин музейын үлэһиттэрин кытта сибээһи бу сыллар устата тутан кэллилэр. Кыайыы 70 сыллаах өрөгөй күнүн Иван, Петр, Александр Сердитовтар аҕалара сулууспалаабыт герой кириэппэһигэр көрсөр чиэскэ тигистилэр. Иккис уочаратыгар экспозицияҕа биһиги аҕабыт туһунан материалы стендэҕэ киллэрбиттэрин көрдөрдүлэр. Экскурсоводтар маршруттары киллэрбиттэрин биһи наһаа үөрдүбүт, дьоннор иһин билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ иэн. Биһи аҕабыт бары наҕараадаларын бүтүнүүтүн бүтүөрдөн 5 сыллаахха сэрии бүтүөр дылы кэнники 5 ыйгара ылбыт эбит. Хайдах хариласпытын туһунан өссө даҕаны, билигин даҕаны өссө үөрэтиллэ илик. Герой кириэппэс мемориальнай комплекска ыраах Саха сириттэн Ийэ дойдутун көмүскээбит хорсун саллаат туһунан кэпсиир стендэ баар буолла. Онон экскурсиялыы кэлбит дьон кини бойобуой суолун уонна уордьанын историятын туһунан сэргии истэр кыахтаннылар. Онтон бүгүн Дмитрий Сердитов олоҕун салҕааччылара Кыайыы болуоссатыгар умуллубат уокка эһэлэрин аатын ааттаан сүгүрүйэллэр, өйдүүллэр, киэн тутталлар. Саргылана Харитонова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник. Салгыы биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.